ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਜੀ। ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਨੇ ਜੀ ਅੱਜ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਨਰੇਬਲ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਸੀਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਆਲਵੇਜ਼ ਪਲੇਜ਼ਰ ਟਾਕਿੰਗ ਟੂ ਹਿਮ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਜੀ। ਔਰ ਵੈਸੇ ਵੀ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਐਸੋਸੀਏਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਮਲਟੀਕਲਚਰਲਿਜ਼ਮ, ਦੋਨੋਂ ਬੜੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪਾਸ। ਔਰ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਸਰਸਰੀ ਜੀ ਮੌਸਮ 'ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰ ਲਈਏ ਜੀ। ਮੌਸਮ ਵਿਭਾਗ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ -9 ਡਿਗਰੀ ਸੈਲਸੀਅਸ ਤਾਪਮਾਨ ਹੈ, -14 ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਐਡਮਿੰਟਨ 'ਚ, -7 ਤੱਕ ਤਾਪਮਾਨ ਜਾਵੇਗਾ, ਰਾਤ ਨੂੰ -19। ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਬਰਫਬਾਰੀ ਅੱਜ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਦਿਨ ਵੇਲੇ ਸੂਰਜ ਚਮਕਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਮੇਲ ਹੈ ਸੂਰਜ ਤੇ ਬੱਦਲ ਦਾ। -9 ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ, -11 ਥਰਸਡੇ ਤੋਂ 0 ਔਨਵਰਡ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਫਿਰ ਪਲੱਸ ਵੱਲ ਨੂੰ ਤਾਪਮਾਨ ਬਹੁਤਾ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਕੈਲਗਰੀ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਕਤ -12 ਤੋਂ -20 ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। 29 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਨਾਲ ਹਵਾਵਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। -7 ਡਿਗਰੀ ਸੈਲਸੀਅਸ ਤਾਪਮਾਨ ਹੈ, -18 ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। -7 ਡਿਗਰੀ ਸੈਲਸੀਅਸ ਦਿਨ ਵੇਲੇ ਤਾਪਮਾਨ ਰਹੇਗਾ, -18 ਤਾਪਮਾਨ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹੋਵੇਗਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ -8, ਪਰਸੋਂ ਨੂੰ -4 ਤੇ ਫਿਰ ਫਰਾਈਡੇ ਤੋਂ 4 ਡਿਗਰੀ ਤੇ ਫਿਰ 9 ਸੈਟਰਡੇ ਨੂੰ ਤੇ 8 ਸੰਡੇ ਨੂੰ। ਸੋ ਔਨਵਰਡ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਪਲੱਸ ਤਾਪਮਾਨ। ਵੀਕਐਂਡ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਰਲੀ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਵੀ ਪਲੱਸ ਤਾਪਮਾਨ ਹੈ। ਇਹ ਸੈਗਮੈਂਟ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੋ ਗਲੋਬਲ ਰੋਡ ਲੌਜਿਸਟਿਕ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੌਂਗ ਹਾਲ ਡਰਾਈਵਰਸ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਓਨਰ ਆਪਰੇਟਰਸ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, LMA ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਫੋਨ ਕਰ ਲਓ 7804360070 ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਆਓ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਨੇ ਅੱਜ ਆਨਰੇਬਲ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜੋ ਐਸੋਸੀਏਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੇ ਮਲਟੀਕਲਚਰਲਿਜ਼ਮ, ਮਿਸਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਸੀਨ। ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰੀਏ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਵੈਲਕਮ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਇਟਸ ਆਲਵੇਜ਼ ਅ ਪਲੇਜ਼ਰ ਟੂ ਬੀ ਹੇਅਰ ਵਿਦ ਯੂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਦ ਇਨਵਾਈਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਅੱਜ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਜੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਵਿਮਨਸ ਡੇ ਹੈ ਔਰ ਮਲਟੀਕਲਚਰਲਿਜ਼ਮ ਤੁਹਾਡੇ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ। ਸੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜੀ ਇਸ ਖਾਸ ਦਿਨ ਦੇ ਉੱਪਰ? ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਇਸ ਟਾਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਵੂਮਨਸ ਡੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੇ ਔਰ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਵੂਮਨਸ ਕਿਤਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਸ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕਿਤਨੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਇਟਸ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਟ ਸਟਾਰਟਸ ਵਿਦ ਫਰਸਟ ਆਫ ਆਲ ਵਿਦ ਆਵਰ ਮਦਰਸ। ਯੈਸ, ਜਿਹੜੇ ਇਤਨੀ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ, ਇਤਨੀ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਵਾਸਤੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰਬੀਅਤ ਵਾਸਤੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਟ ਸਟਾਰਟਸ ਫਰਮ ਇਨ ਮਾਈ ਲਾਈਫ ਐਂਡ ਯੋਰ ਲਾਈਫ, ਸਭ ਦੀ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ most influential person is the mother. Significant role mother da बहुत बड़ा role, right? हाँ जी, हाँ जी। और I think ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ I'm pretty sure ਕਿ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਣ ਸਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਤੇ particularly ਮਦਰ ਦਾ ਰੋਲ, ਵਾਲਦਾ ਦਾ ਰੋਲ ਬੜਾ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ, ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ we just have it's international Women's Day, and उसके which ਅਸੀਂ मतलब as a part of government we have our own things and we are just actually एक video prepare मैं की थी इस दिन। अच्छा जी। That will I post on my Facebook। अच्छा जी। Just to thank and celebrate the contributions that have made by women in not only in this province, in this city, in this country, but around the world। Yes। और ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ we recognize, we regard ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਸ਼ਨ in terms of their contributions। Yes। ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਮਤਲਬ ਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਾ ਇਟਸ ਖਾਲੀ ਖਵਾਤੀਨ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਵਿੱਚ, ਇਕਨੋਮਿਕ ਏਰੀਆਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤਨੇ ਸਾਡੇ ਇਸ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਲਓ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ, ਵੀ ਹੈਵ a number of significant women here। ਜੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਕਾਕਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਨਾ ਪਹਿਲੇ, ਸਾਡੇ ਕਾਕਸ ਵਿੱਚ almost 30% are women। ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡੀ I think
ਸਾਡੀ ਟੋਟਲ about 7 ministers, I think 7 ministers in our cabinet are women. ਬਿਲਕੁਲ. And not only that, ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ Lieutenant Governor, she's also a woman. So we have much to celebrate for and much to thank for all these women who have made significant contribution in our communities and in our homes. Very good. It's I think or sanu khas taur te we shouldn't wait International Women's Day to be thankful to our to our the ladies in our lives, whether they are our daughters, mothers, wives, jis tarah bhi relationship hai, we should always encourage them, we should support them, और ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਨਾ ਬਸ਼ਾਨਾ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਤੇ ਸੋਸਾਇਟੀ ਵਿੱਚ ਚਲਦੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਚਲਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਆਫ ਸਿਗਨੀਫੀਕੈਂਸ ਇਜ਼ ਸੋ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ that we need them to in that important role that ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਔਰ ਇਨ ਇਕਨੋਮਿਕ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਸੋ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਿਤਨੀ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ has progressed significantly without the contribution of women. Yes. ਹਰ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਅਸੀਂ we should be very thankful. ਇਸ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ this is the best place to live, work and raise a family. Yes. Peacefully and with without any significant issue that har jagah thode bahut obviously right, without any significant issues in this province. Every once in a while you see here and there we baaz got incident bhi ho jande ne lekin mainu ye pata hai aur ke vast majority of our population here is very much aware of the role of women in our society. Yes. Baaz got discrimination aage piche ho jandi ne, or it's not particularly directed towards women only, but it can be just discrimination, but sometimes it becomes it looks like that our women have become victim of that as well. Definitely. So us de vich we have a role to, as a government we have a role to play. That is tarah koi incident agar honda bhi hai, we just I being associate minister of multiculturalism, I reach out and I talk to the people. To Edmonton which ek incident hoya si, I went to the family. Yes. Very important. And they were and it's so important that we keep working together to make sure that we are able to effectively combat any issues of racism, anti hate crimes and so on. Collectivism भी सब बंदा ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਖਾਲੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ it starts from everywhere. Yes. From again it comes to the very leading role of women in our homes. Definitely. Right? Alberta ਨੇ ਬੈਲੈਂਸ ਬਜਟ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ 2022-23 ਕਿਹੋ ਜੀ opportunities ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਜੀ ਅਲਬਰਟਨ ਵਾਸਤੇ? What do you think how this will take us into the next phase of Alberta now? Yeah. First of all, ਇਹ ਬੈਲੈਂਸ ਬਜਟ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਕਿ about 1 year ago we were looking at a significant deficit. Yes. Uste baad coronavirus took its another toll on us in last year in the form of Omicron. Yes. ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਔਰ ਇੱਕ ਨਾ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ 'ਚ ਆਏ ਸੀ 2019 ਵਿੱਚ ਉਸ ਵੇਲੇ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਔਰ ਰਾਈਟ ਆਫਟਰ about year after we got into COVID-19. ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਬਣਾਉਣੀਆਂ we worked on those policies, we implemented those policies, ਉਹਨਾਂ policies ਦਾ results ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਿਹਾ in the form of a balanced budget.
although energy prices, commodity prices have gone up, they have their own significant role in that. Yes. लेकिन अगर सारी चीज़ ना मैनेज की होंगी एक लिहाज नाल including spending and if and also making sure that we ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ revenue sources ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ बढ़ाया जाए, or whether it comes from diversification or or by attracting investors from from other places in this country, around the world, by creating incentives for the ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ incentive create ਕੀਤੇ, lower tax ਕੀਤਾ और ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ wherever tax sector ਵਾਸਤੇ tax credit ਵੀ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਕਿ we were able to balance the budget this in 2 weeks ago, and I am so proud to be part of a government that has worked so hard to make sure that this we were able to do what we were able to do. उसਦੇ ਚ मैं छोटी जी गल करांगा। हाँ जी। ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬੜਾ criticism ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ balanced budget ਦੇ actually when we were trying to create policies ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨਵੈਸਟਰ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ, हाँ जी, ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ताकि वो अपने बिजनेस खोलन या ਜਿਹੜੇ एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਇੱਥੇ ਉਹ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰਨ, ਠੀਕ, ताकि ਮੋਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਕਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੈਵਨਿਊ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵਧੇਗਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਟੈਕਸ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨਾ ਅਸੀਂ 12% ਤੋਂ 8% ਕੀਤਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਵੀ ਗਾਟ ਲਾਟ ਆਫ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਨ ਬਿਜ਼ਨੈਸਿਸ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪੈਸੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਲੈਟ ਮੀ ਸ਼ੇਅਰ ਵਿਦ ਯੂ ਦੈਟ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ we were collecting taxes, business taxes at 12%, corporate taxes. Sorry, I'm talking about corporate taxes. At 12% versus when we collect, now we are at 8%. 8%, yes. Like 1/3 reduction. Like it's 1/3 from 12 to 8, right? Yes. Result pata kya hoya? We have $400 million more dollars in corporate taxes at 8% than we were able to collect at 12%. 12%. So this is what the difference is when you let the free market economy work, economy work on its own. This is what you get because people will invest, people will come there. ये जो खाली corporate जो है, right? देखो $400 million जो है ना, corporate revenue बढ़े. Yes. उन्हें जो बढ़े, उन्हें बंदे ही बाहर कितने होने? Obviously. Business ना में. They paid a huge taxes on a bigger profit margin. हाँ जी. Because they also hire people on that job to maintain their business. उन बंदे ने personal tax भी pay किया होना. Yes. उनको job भी मिली, उन्हें तो फायदा होया, उन्होंने जो taxes pay किए, government में फायदा होया, तो it's kind of win-win situation for all of us. Definitely. एक गल सी कर इससे पहले when we were talking about I don't know if you it's about women's किस तरह there are certain grants available to Yeah. STEM, science, technology, engineering and that. There's a number of things that are available for to promote. Yes. Our women. That's also part of this what we are doing. So yeah. So very good. With respect to budget, I am so pleased and happy that the province is such a good financial situation now that we look forward. It will continue with more opportunities to देखा होना, real estate की market भी देखा होना. बदल रही है जी. Edmonton which भी चीज़ें किस तरह बदल रही हैं. बिल्कुल. और people बहुत सारे लोग ये समझ रहे कि probably maybe only investors वो भी होंगे, बस ये नहीं कहते, लेकिन एक diversification भी हुई, उसके ਵਿੱਚ tax sector ਵਿੱਚ बड़े लोग आए हैं, from other provinces आ रहे हैं, वो जो आंदे ने वो when they relocate from Toronto to Calgary, of course ਉੱਥੇ ਅਗਰ ਉਹਦਾ ਘਰ ਜਿਹੜਾ same kind of house in Toronto is probably 1.5 million versus $500,000 or $600,000 here in Alberta or in Calgary or Edmonton. तो ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਲੋਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਲੋਕੀ ਇੱਕਦਮ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਰਸ਼ ਪੈ ਗਿਆ. ਹਾਂਜੀ. ਤੇ ਇਹ ਰੀਅਲ ਸਟੇਟ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਮਤਲਬ ਕਾਫੀ ਹੋ ਰਿਹਾ.
ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਇਹ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆਉਣੇ ਵਿਲ ਬੀ ਰਾਈਟ ਬੈਕ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਜੀ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਨੇ ਆਨਰੇਬਲ ਐਸੋਸੀਏਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਫॉर ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਮਲਟੀਕਲਚਰਲਿਜ਼ਮ ਮਿਸਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਸੀਨ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਨੈਕਸਟ ਮੇਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੋਨਮੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਮਚ ਬੈਟਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੌਬ ਵੇਕੈਂਸੀਜ਼ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਦੇ ਰੋਜ਼ ਨਵੀਆਂ ਲਿਸਟ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਵਰਕ ਫੋਰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮੀ ਹੈ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਦਰ ਸੂਬੇ ਅਦਰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ ਕੋਈ ਐਨੀ ਨਿਊ ਪਲਾਨਸ ਫॉर ਅਲਬਰਟਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰ ਸਕੀਏ ਵਰਕ ਫੋਰਸ ਇਨ ਅਲਬਰਟਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਪਿਕ ਤੇ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਹੈਡ ਅ ਸਮਿਟ ਔਨ ਫੇਅਰਨੈਸ ਫॉर ਨਿਊ ਕਮਰਸ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਨੰਬਰ ਆਫ ਸਟਰੀਮਸ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੋ ਸਟਰੀਮ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਮਤਲਬ ਦੱਸਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਜਿਹੜੀ 2 ਨਿਊ ਸਟਰੀਮਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਛਲੀ ਦਫਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਓਪਨਿੰਗ 2 ਨਿਊ ਸਟਰੀਮਸ ਅਲਬਰਟਾ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਔਰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਦੇ ਔਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਰੂਰਲ ਐਂਟਰਪ੍ਰੈਨਿਓਰੀਅਲ ਸਟਰੀਮ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਪੀਪਲ ਹੂ ਕੈਨ ਕਮ ਫਰਮ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਐਂਡ ਕਮ ਹੀਅਰ and open up their own business. I think minimum investment is $200,000. ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ it's largely directed towards smaller cities like less other cities that less other than Edmonton and Calgary, Red Deer, Grand Prairie, smaller cities and rural Alberta. ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਆਣ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਾਲਾ ਲੈਣ ਆਪਣੇ and तो उससे 2 चीज़ें हैं एक तो मतलब आके तो they own their own business creates a goodwill among local people and they contribute to and this is one stream that we open up. The other one is Alberta Rural Renewal stream where people can come to live in these places. They have they just work through the communities, local communities and they have local jobs in that area. So that's another stream that we just started. It again just in terms of labor shortage, going back to your other question, we have done number of things on that. एक तो ਜਿਹੜੇ overseas ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ credential recognition ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਇਸ਼ੂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਔਰ now right now that process that law is in working and in place which recognizes streamlines the recognition process. It 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ process ਹੈ. If somebody comes as an engineer from overseas ਉੱਥੇ ਅਲਬਰਟਾ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ profession ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ regulator ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਤੇ within 6 months of the application will have some yes or no. ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਇੱਕ ਤੇ ਉਹ process ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ. ਦੂਸਰਾ ਇਸ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੀ ਖੋਲ੍ਹਿਆ to make sure that they are following the law. ਤੀਸਰਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਲੇਬਰ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਮੋਬਿਲਿਟੀ ਐਕਟ ਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਹੁਣ ਵਿਦਿਨ ਕੈਨੇਡਾ ਦੂਸਰੇ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ labor shortage of not only labor but professionals everything right ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ under that bill so they can for example an engineer working in Toronto can come to Alberta in Ontario can come to Alberta within very short period of time should be able to he or she should be able to get his PhD and be recognized here as well so ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਤਲਬ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਇਸ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਵੀ we are working with the with the ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਟੈਕ ਸੈਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੀ ਜੌਬਸ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਸਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਪੈਥ ਐਕਸਪੀਡਾਈਟਡ ਪੈਥ ਨਵੀਂ ਸਟਰੀਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਐਕਸਪੀਡਾਈਟਡ ਪੈਥ ਤੇ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਇਫ ਸਮਬਡੀ ਇਜ਼ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ software engineer developer data analyst and manager so those kind of jobs are very much in need in this province here right now yes so utte is the zero unemployment hai to uste wasta ਅਸੀਂ ਇੱਕ special path expedited path ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ तो थोड़े ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ overseas ਜਾਣੇ and their computer field ਵਿੱਚ ਨੇ please let them know okay this is under Alberta Advantage Immigration Program. It used to be called Alberta
immigrant nominee program. Yes. We under ਅਸੀਂ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਨੇ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਅਲਬਰਟਾ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ. Okay. ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਸੈਕਟਰ ਆ ਇਸ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੀਮ ਖੋਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ. Okay. ਇਸ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਵੀ these are the things that we have already done. ਹੋਰ ਵੀ we are trying to ਸਾਡੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਵੀ ਐਨੂਅਲੀ ਸਾਡੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ that ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ਼ੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. It's about 60 to 50 ਉਹ ਜਿਹੜੇ people who come on economic immigration based. ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ. तो नाल ज़ाहिर है कि वो अपने फैमिली लेके आते हैं. एक सर्टिफिकेट के नाल अगर 4 फैमिली लगा लो तो 4 बंदे लगा लो फैमिली विच, तो दैट्स probably about 20,000 people. Alberta the total nomination ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ immigration is between 45 to 50,000. Half of that is through economic immigration. The other half is through the family reunification, refugees and student visa. Now that is Alberta federal government's prerogative. ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਇੱਕ economic immigration. ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ we are trying our best to make sure that credential recognition process ਉਸ ਨੂੰ easy ਬਣਾਇਆ. ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜੇ within Canada ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ credential recognition is for foreign. Yes. Right? Obviously. ਜਿਹੜੇ within Canada ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ easy to move. ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ I was very surprised to learn some years back that every province in Canada has its own jurisdiction over these professions. Yes. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੇ regulators each province ਵਿੱਚ ਨਾ. So Alberta ਨੇ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ. Alberta ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ if a doctor is good in British Columbia, he can come and practice here as well. ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਹਾਲੀ ਤੇ ਜਾਈਏ ਉੱਥੇ we get sick, we just go to hospital there. We don't say ਕਿ doctor. So on the same note here, when they can come and start with their practice here as well, and that goes to other trades as well as professions. ਇਹ ਵੀ ਹੈ. ਔਰ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ certificates ਸਾਡੇ 60 to 50 ਬਣਨੇ ਨੇ. I was ਉਸ ਦਿਨ ਲੱਗਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ we are trying to increase those. Hopefully we will have a little bit more numbers if that happens, but we have to have a government of Canada ਨਾਲ agreement ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਜੋ ਕੋਟਾ ਸੈੱਟ ਹੁੰਦਾ ਅਲਬਰਟਾ. ਹਾਂਜੀ. ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਆਖੀ ਹੈ, ਇਟਸ ਓਨਲੀ ਫॉर ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਔਰ ਐਨੀਬੋਡੀ ਕੈਨ ਅਪਲਾਈ ਫॉर दैट? No, anybody can apply for this. ਅੱਛਾ ਜੀ. ਇਟਸ ਆਲਰੇਡੀ ਓਪਨ. ਸਭ ਵਾਸਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਸੈਪਰੇਟ ਸਟ੍ਰੀਮ ਖੋਲ. ਹਾਂ. ਯਾ. ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਦੱਸ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ. ਯੈਸ. Oh yeah, ਤੁਸੀਂ probably you have that in mind. Yeah. ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ 2 ਕੀਤੇ ਨੇ. ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈ ਅਲਬਰਟਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ and have been here for 2 years in Alberta institutes. Okay. They have a path to PR. Okay. Bada easy hai unna wasta bhi na. Okay. So people can look into information that alberta.ca it's all available. ठीक है. दूसरा है ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਫੋਰਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈ. ਹਾਂਜੀ. ਫੋਰਨ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ particularly in prestigious institution ਜਿਹੜੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਹੈ. ਹਾਂਜੀ. ਹਾਰਵਰਡ, MIT and even Oxford, ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ students from all over the world. ਉਹ students ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ smart and also well to do. Obviously. ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਉਹ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ they can afford, otherwise ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆ ਤਾਂ MIT ਜਾ ਕੇ ਹਾਰਵਰਡ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ, right? So that's what they do. They come here and ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ difficulties ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਅਦ ਬਾਅਦ green card ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ. ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ why not get those students here in Alberta. ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਈਡੀਆ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਆਈਡੀਆ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਕੋਈ ਵੈਂਚਰ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇੱਥੇ. ਔਰ we can they can have their path to PR here as well. And besides, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਅਲਬਰਟਾ ਤਾਂ ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ ਹੱਬ ਬਣਾ ਹੈ. ਕੈਲਗਰੀ, ਐਡਮਿੰਟਨ is going to be a hub. We are hoping that it will be hub technology sector, silicon type ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਬਣੇਗੀ ਇੱਥੇ. The way things are going. Definitely. So ਜਿਹੜਾ ਇਹ foreign ਇਨਵੈਸਟਰਸ ਨੇ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕਾ, they can apply now. Oh yeah, these things are fully operational now. Okay. So that's good. People can go, people from overseas, they can look up ਕਿਹੜੀ stream ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫਿੱਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. They have to, of course, they have to obviously work qualified, through there is some qualification, right? I don't think ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖਾਸ other than the investment ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ उसके अलावा कोई खास ऐसे लेकिन you must know English, for example. Obviously. Right? You must have at least high school. इस तरह की कुछ चीज़ें हैं, लेकिन they're very minimal. But this is a very important step ਜਿਹੜਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਲਿਆ ਜੀ,
ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਬੇਬੀ ਬੂਮਰਸ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ 'ਚ ਉਹ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ there are lots of businesses ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਅਰਬਨਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਨੂੰ ਮੂਵ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਅਪ ਫॉर ਗ੍ਰੈਬ ਔਰ ਟੂ ਫॉर ਦ ਸੇਲ ਸੋ ਬੜੀ ਗੁੱਡ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਆ ਫੋਰਨਰਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਗੇ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਟਾਊਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਟਾਊਨਸ ਦੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਗਰੋਥ 'ਚ ਕਮੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਦੁਆਰਾ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਫਨਾਮਨਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਅਰਬਨਾਈਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚੋਂ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਘਟ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਇਸ ਨੂੰ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸੋ ਟਰੂ ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਇਨ ਪਾਰਟ ਯੈਸ ਯੂ نو ਐਡਰੈਸਿੰਗ what you've just said. Yes. ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਰੂਰਲ ਬੈਟਾ ਵਿੱਚ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਪਤਾ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਟੀਚਰਸ ਆਏ ਸੀ ਨੇ ਯੈਸ ਯਾਦ ਹੈ ਨਾ ਯੈਸ so they contributed a lot and I am waiting for your book or you that documentary guess you I'm making preparing something together right? I'm making the documentary on them ji it will be so good to share that with others yes that you know what newcomers have done not now way back yes going so many years back yes when this country this province needed teachers and teachers came from all over the world to teach in the rural areas as well yes of Alberta and other places in Canada. Definitely ji. Mr. Yaseen, thank you very much for coming. Anything I would have ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਮਿਸ ਕਰ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਂਡ ਤੇ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਂਡ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਕੋਈ ਪਾਲਿਸੀ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਪਲਾਨ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਨਾ ਪੁੱਛ ਸਕਿਆ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਮਿੰਗ ਬੈਕ ਟੂ ਦ ਬਜਟ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ relief 13 cents per liter. Oh yes, that's my first news this morning. You know why this is happening? Because now we are in a position. We were positioned for something like this to the way sort of revenue वगैरह generate हो रहे हैं right now. You know we have and also let's be fair. सारे ਜਿਹੜੇ मतलब revenue from energy sector which oil prices which area. I think we are in a position to help the residents of Alberta now. So that's what's happening. I'm so glad that we are able to do that, both $150 per month for electricity and also up to 13 cents per liter. Per liter, yes. Gasoline. So that was the only thing that was left out from yes. the thing. That was my first concluding news remarks, though. But people are saying it should have been done as of today, not from 1st of March. Chalo, dekho, maybe, hopefully we can continue 1 month extra then. Sure. Thank you very much. In concluding, I must say that the topic that brought me in here today is International Women's. Yes. And I think we all need to work together. Yes. We need to have the roles and the blessing of women in our homes and in our society, in our community, collaboratively, to collaboratively work together to make, everything around us a better place in terms of living here, a better place in terms of raising a family here, a better place in terms of working here. Definitely. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Sanji Minister, Honorable Minister Mohammed Yaseen, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਐਸੋਸੀਏਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੇ ਮਲਟੀਕਲਚਰਲਿਜ਼ਮ ਉਹਨੇ ਬੜੀ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ 'ਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ ਸੰਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਅਲਬਰਟਾ ਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਲੋਟਸ ਆਫ ਅਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਬੈਲੈਂਸ ਬਜਟ ਪਹਿਲਾ ਸੂਬਾ ਜੀ ਔਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਇੱਕ ਇਹ ਕਰੋ ਕਿ ਹਿਸਟਰੀ ਕਿ ਇੰਨੀ ਛੇਤੀ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦੀ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਜਿਹੜਾ ਬੈਲੈਂਸ ਬਜਟ ਹੋਣਾ ਇਟਸ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਔਰ obviously ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਲ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਡਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਰੋਲ ਹੈ ਪਰ ਸਟਿਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਰਿਸਪੌਂਸੀਬਲ ਫਿਸਕਲ ਪਾਲਿਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਵੈਬਸਾਈਟਸ ਹੈ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀਆਂ ਸੰਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਕੁਝ ਕੁ ਦੇਰ ਤੱਕ ਪੋਸਟ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ